Whiti mai te rā runga o Titirangi, wahine rangatira, ariki matamua. Tangi tirarau ai te tangi a te wharaurō. Kia rongo rātou te wharaurō i o rātou taringa, ka ū hoki tōna tangi ki te whatumanawa. Anei te kōrero a Aunty Sophie i te wā e whakaako ana ia i a mātou, i te mau piupiu mātou, i te mau pari mātou, i te mau tīpare, ka kī a ia ki a mātou, Whakarongo mai koutou, kōtiro mā, kei te pīrangi au te rongo ki te piupiu e waiata ana mai kia te, te kaha o te, te mana o te, te pari i runga i, i runga i a koe e whākana mai ana kia. Mō tēnei mea te, te hū o te puoro. Ka mea au, kua tuhituhi taku koroua, kua tuhituhi taku koroua, ko Rīpene taku kuia. Koutou e whakarongo mai ana, me tito waiata. Kaua e noho mā ētahi ruarua nei e tito waiata, engari me kaha ki te tito waiata. Me ngāwari, me reka. Ka taea e rātou te mātakitaki, te whakarongo ki a rātou anō, kia kore ai rātou e noho mokemoke, tauhou, rawakore, he puna waiū hei hiki i tō mana hauiti. Ahako karawhiua e te marangai, whitia e te rā, koira te, te wāriu o te taonga nei. Titi mai te rā.